الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъеца цӀалулеб буго тӀехь МухӀаммад ЯгӀсубиясул, къуддиса сирругьу, «Кунузул аман мин фитани заман» абураб. «والدعاء المقبول يرد الأمر» абун байбихьулев жакъасе дарс. Къабулаб дугӀаялъ нахъ чӀвала الأمر. الأمر абураб магӀна буго гьаниб гьадинаб. أي القضاء المبرم بالمعنى المر. Ай, чӀван къотӀараб Аллагьасул хӀукму-къадар нахъ чӀвала нилъеца цебе рехсараб магӀнаялдалъун. Цебе рехсараб магӀна букӀанаха, дугӀа гьабунани, гъоб дугӀа къабулалъунги бугонани, гъоб дугӀаги, гъоб къазаги Аллагьасул цоцазда багъулин, цинги дугӀаги бергьулин. Гьеле магӀнаялдаха. ومعنى كونه مبرما متقن محكم. Мубрам абураб магӀна ккола мухӀканаб, якъинаб абураб магӀна. МухӀканго, якъинго Аллагьас хъвараб. لا أنه لا يغير. Хисуларин абураб магӀна гурила гьелъул бугеб. Яги хисулин абураб магӀна гуро гъолъул. Аллагьасул чӀван къотӀараб къадарха, жиб хисулареб. Хисул гьечӀелъул гъоб, рещтӀулаб буго гъоб, амма нилъеда тӀаде щола гьечӀо. Цинги гъодинан букӀарани, мисалалъе, хисуларебин абураб букӀарани гъолъул магӀна, хисуларебин абураб магӀна букӀарани, гъолъулъ дугӀаялъ пайда гьабулароанила. ДугӀа гьабунин абун пайда кколароанила. Цинги хӀадис бугелъулха, «الدعاء يرد البلاء» абураб. ДугӀаялъ балагь нахъ чӀвала. «إذ لو لا أراد الله رده ما فتح له باب الدعاء». Гьаб буго кӀвар бугеб суалха. Аллагьасе бокьун бугечӀани гъоб балагь гъосаса нахъ чӀвазе, Аллагьас гъосие дугӀаялъул нуцӀа рагьилароан. Ай, дугӀа гьабизе ракӀалда щвезе гьабилароан. Абу Шайх ва Дайлами гӀан Аби Гьурайратидасан бицулеб хӀадис буха аварагасул. واعلم أنه يعلم الجواب مما ذكرناه إلى هنا عن قول القائل سائلا الجواب. Дуда лъай, нилъеца рехсараб жавабдасан бичӀчӀула жаваб. Цо абурав чиясул, цо суал кьурав чиясул суалалъе жаваб бичӀчӀулила. Щиб суал гьеб бугеб, гьабсагӀат цӀализе буго нилъеца гьеб. أيا علماء الدين ذمي دينكم تحير دلوه بأوضح حجة. Гьанже гьаниб игӀраб, цо шагӀир вукӀунгутӀелъа мекъса ккезеги бегьу дихъа, гьаб шигӀраби захӀматал жаллъаха кутакалда. Гьаниб абулеб буго, ле, диналъул гӀалимзабийила. Гьанже бусурбабаздехун хитӀабги гьабун, капурчиясул хитӀаб буго гьаб жоха. Дун хӀайранлъун вугила. Нужеца дун тӀовитӀейила цо лъикӀаб баянаб хӀужжаги данде бачун. Доказать гьабейила жиндие кӀолеб батани. إذا ما قضى ربي بكفر بزعمكم. БетӀергьан Аллагьас, ай, Аллагьасха, дие хъван батанани, нужеца дагӀба балеб бугеб гӀадинан, дун капуравлъун вукӀин. Нилъеца абуларищха, щивав чияс Аллагьасул хӀукму-къадар бугин? Гьанже нужеца абухъе, дие Аллагьас хъван батани, дун капуравлъун вукӀинха. Абулев гьав чияс. ولم يرضه عني فما وجه حيلتي. Ва капуравлъунги гьавунгила Аллагьас дунха. Цинги гъодаса разилъунги гьечӀила. Киналила гьеб жо бичӀчӀулеб? Жинда бичӀчӀулеб гьечӀила гьелъул магӀна. قضى بضلالي ثم قال ارض بالقضاء. Аллагьас хӀукму гьабун бугила дун къосиналдалъун, хадуб абулеб бугила Аллагьас мун гъоб къазаалдалъун, хӀукму-къадаралъун разилъун вукӀайилан абулеб бугила. ХӀакъикъаталда гьечӀищха цо унго-унго цо цӀаличӀев чи, цо гьадинаб жо рагӀичӀев чиясул ккезе бегьулеб суал гьечӀищха гьаб? فهل أنا راض بالذي فيه شقوتي؟ Дун разилъунищилаха вугев, жиндилъ дир къоси бугеб жоялдалъун дун разилъунищилаха вугев? دعاني فسد الباب دوني, дун ахӀулаги вугила Аллагьас, цинги дун вачӀарав нуцӀаги къалаб бугила дида цебе. فهل إلى دخول سبيل بينوا لي قصتي. Гьанже дие гъове къараб нуцӀихъа жанир лъугьине нухго бугищила, дие гьаб къиса баян гьабейила гьанже, жинца бицараб. إذا شاء الرب الكفر مني مشيئة, Аллагьасе дидасан куфру бокьидал, жиндирго машиаталдалъун, бокьиялдалъун, فهل أنا عاص باتباع المشية. Дун гӀасияв вугищила Аллагьасе бокьараб нахърилълъанилги абун. وهل لي اختيار أن أخالف حكمه. Дие выбор бугищила гъосул хӀукмуялдахун хилиплъи гьабизе. فبالله فاشفوا بالبراهين علتي. Аллагьасдалъун гьарулеб бугила, цо баяну хӀужжабиги рачун, дир гьаб унти сах гьабейила. Гьарулев ас. Гьанже гӀалимзабаца гӀемер хъвалеб буго гьелда данде шигӀраби, гьесул шигӀралда данде. وللعلماء رحمهم الله تعالى في جواب هذا القائل أشعار كثيرة ترجع إلى حاصل ما تقدم. Цебехун нилъеца бицарабщинаб жоялде буссунеб магӀна бугеб шигӀраби гӀемер ругел гӀалимзабаз. Амма гьаниб цо шигӀру бачизехъин буго. Гьале гьав чиясул шигӀралда данде бугеб. Гьаниб абулеб бугоха, МухӀаммад ЯгӀсубияс къуддиса сирругьу: «فإن ذكر الكل وتطويل الكلام لا يليق بهذا المختصر». Гъол киналго шигӀраби рачанани гьаб нилъер гьаб мухтасаралда рекъоларила, гьаб къокъ гьабураб тӀехь бугила нилъер. Гьанже абулеб буго цояс: «صدقت، قضى الرب الحكيم بكل ما», мун витӀарав вугила. БетӀергьан Аллагьас хӀакимав, хӀакимлъун вугев БетӀергьан Аллагьас. Кинабниги жо хъван бугила, хӀукму-къадар хъван бугила. «يكون وما قد كان وفق المشيئة». БукӀарабги, букӀине бугебги жиндие бокьухъе хъван бугила Аллагьас къадар. «وهذا إذا حققته متأملا». Мун цо дагьав ургъанани, гьалда тӀад пикруги гьабун ургъанани, «فليس يسد الباب من بعد دعوة». Аллагьас ахӀун хадуб нуцӀа къаларила. АхӀун хадуб Аллагьас нуцӀа къаларо. «فإن قضاء الله منه معلق بأمر إذا ما كان فالمحو أثبت». ТӀадегӀан Аллагьасул хӀукму-къадар хурхин гьабун буго цо амруялда, гъоб амру тӀубазе гьабидал, гъоб бацӀцӀи бугила асбатаб, ай рекъараб. БукӀуни жо бугила гъоб бацӀцӀун ин. Гъоб Аллагьас гъоб хӀукму-къадар жиндир хурхин гьабун цо жоялда, гъоб хурхин гьабураб жо тӀубазе гьабураб мехалъ, гъоб тӀаса бацӀцӀун унила. «كما الري بعد الشرب والشبع الذي يكون عقب الأكل في كل مرة». Щибаб нухалъ кванан гьекъон хадуб, къеч хьвайги гӀорцӀиги букӀунеб гӀадин, «فليس ببدع أن يكون معلقا قضاء الإله الحق رب الخليقة بكفرك مهما كنت بالكفر راضيا». Гьанже БетӀергьан Аллагьасул къаза, хӀукму-къадар, гъоб дур куфруялдалъун хурхи, мун разияв вугегӀан заманаялъ куфруялда. «عليك بأسباب الهدى والسلامة». Гьединал вукӀине рекъоларилаха мун, дуца гьабизе кколила гьуда, Аллагьас тӀовитӀиялъулги, мунго хвасар гьавиялъулги сабабал хӀалтӀизаризе кколилаха дуца. «فمن جملة الأسباب ما قد رفضته». Гьел сабабазда гьоркьосан бугила дуца нахъ чӀвараб жо. Щиб жо гъоб нахъ чӀвараб жо? «مع الأمن والإمكان لفظ الشهادة». ЩибгӀаги дуе хӀинкъиги гьечӀила, дуе ресги бугила. Лафзу шагьадат абилаха, гьаниса къватӀибе биччайила гъоб лафзу шагьадат. Шагьадат абила. Лъицайила гьукъунги дуе. Гьелейила сабаб дуе. «فأنت كمن لا يأكل الدهر قائلا أموت بجوعي إذ قضى لي بجوعتي». Мун релълъун вугила гьадинав чиясда. Жив цогӀаги замана кваналарев чиясда, кваналарев чиясда, жинцаги абулев, дие Аллагьас хъван бугила дун вакъун вукӀин, хӀукму хъван бугила Аллагьас дие. Дун рази вукӀине кколила гъодайги абун. Гьав вакъиялда рази вукӀине кколила жив. Гьеб хӀукму-къадар бугила Аллагьас, воре, воре, кваназе бегьуларила жив. абулев чиясул мисалда вугила мун. Гьединан капурлъиялдалъунги разилъун, Аллагьас хъван бугиланги абун, гьале гьаб калимату шагьада кӀалдиса къватӀибе бачӀинабизе кӀоларев. Гьев чиясда релълъун вугила мун. Гьанже хьул буха бичӀчӀанилан. وحاصل هذا الجواب. Гьанже гьаб жавабалъул хӀасил. أن ذلك بقضاء الله. Гъоб Аллагьасул къаза, хӀукму, къадаралъун бугилаха. لكن قضاء الله ما هو معلق وما هو مبرم. Кинниги Аллагьасул хӀукму-къадар, гьеб мугӀаллакъабги гьечӀо, цинги وما هو مبرم, чӀван къотӀарабги гьечӀо. فكفر الكافر لا يعلم أنه مبرم إلا إذا مات على الكفر. Гьанже капурчиясул гъов куфруялда вукӀин, гъов куфруялда вукӀин, гъоб Аллагьас хъвараб жо, мухӀканго Аллагьас хъвараб жо бугищ гьечӀищали кида лъалеб? БукӀун бугищ гьечӀищалиха Аллагьасул хӀукму-къадар чӀван къотӀараб? Гъов чи капурго хванани букӀунила гъоб. وأما في مدة حياته فيحتمل أنه معلق قضاؤه بدوام رضائه. Амма гъов чӀаго вугегӀан заманалъ, гъосул гъоб хӀукму-къадар хурхун букӀуна, гъов рази вугегӀан заманаялъ гъов куфруялда. وعدم تعاطي أسباب الخروج منه. Гъов куфруялдаса къватӀив вахъизе сабабал хӀалтӀизе гьаричӀого тарагӀан заманаялъги. فإذا تعاطى أسباب الخروج منه بالنطق بالشهادتين انقطع بقاؤه. Гъос гъоб куфруялдаса къватӀив вахъиналъул сабабал хӀалтӀизе гьаридал, кӀиябго шагьадаталдалъун кӀалъазе кӀалъан. Гъоб хӀукму-къадарлъул, гъоб انقطع بقاؤه, гъоб хутӀи къотӀун ккола. Гъов куфруялда хутӀин. Гъоб къадар гьедин батани, Аллагьас гъосие чӀван къотӀараб къадар букӀунечӀо гъов капурлъиялдалъун ва арамхалъ. Ай, Аллагьас хъван букӀунечӀо гъосие куфруялда вукӀинеха. كما أن الجائع معلق دوام جوعه بعدم تعاطي أسباب الخروج منه. Вакъарав чияс вакъи бугеб гӀадин хурхараблъун, гъос гъоб вакъиялдаса къватӀив вахъиналъул сабабал хӀалтӀизе гьарунгутӀиялъ, кванангутӀиялъха. فإذا تعاطى أسباب الخروج منه بتناول الطعام انقطع جوعه. Амма гъос гъоб сабаб хӀалтӀизабидал, вакъиялдаса къватӀив вахъиналъул, тӀагӀамги кванан, гъосул вакъи къотӀун ккола, гъов гӀорцӀула. والعبد لا اطلاع له على أن ذلك القضاء مبرم. Гьанже суал буго, гьалаб предложениеда рекъонха. Нилъеда лъидагӀаги бихьулеб бугищ нилъее хъвараб жо Аллагьас? ГьечӀогури. Гьеле гьелъие абулго, лагъасда ваккизе кӀоларо Аллагьасул хӀукму-къадар гъоб, Аллагьас хъвараб жойищ бугеб унго-унго, чӀван къотӀараб яги гьезие гьечӀеб. Ай, букӀунеб заманалъ бугеб жоха. وقد أمر الشارع بتعاطي أسباب الخروج منه. ШаргӀалъ, ай, Аллагьасха аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, амруги гьабун буго, гъолдасан вахъиналъул сабабал хӀалтӀизарейин абун. Ай, куфруялдасаха. وسهلها له, гьесие гьеб бигьаги гьабун буго. Щиб бигьа гьабун бугеб? Сабабал. Мисалалъе, ла илагьа иллаллагь абураб рагӀи Аллагьас ургъунго гьабун бугила, гъоб бигьаго букӀине абизе, унтарав чи, гьабсагӀат хвезехъин вугев чиясда къуват букӀунарелъул кӀутӀбицин рагъаризаризе. КӀутӀбицин рагъаризаризе ккечӀого букӀине, ва жанисаго гъоб абулеб хӀалалъ гьабун бугила Аллагьас гъоб. Ла илагьа иллаллагь абун. ГьедигӀанги бигьа гьабун буго Аллагьас сабаб, куфруялдаса къватӀив вахъиналъе. فعليه أن يفعل ما أمره الله به. Гьес гьабизе тӀадаб бугоха Аллагьас жинда амру гьабураб. ولا يحتج بأن ذلك بقضاء الله. Гъос хӀужжаги бачизе бегьиларо, гьеб жо Аллагьас хӀукму-къадаралъун бугилан абун. لأنه لا يعلم أنه مقضي عليه إلا بالنسبة لما مضى. Гъосда лъаларила гъоб жиндие хӀукму-къадар Аллагьас хъван букӀанищали, араб заманалда данде ккун гурого. Нилъеда лъалаха, мисалалъе, нилъер жакъасеб къоялъ нилъеца щиб гьабура? Значит, нилъеца гьабура жо хъван букӀун буха нилъее. А бачӀунеб заман хъван бугеб жо лъидагӀаги лъали? Лъаларелъулха. Гьелцинги сабабал хӀалтӀизаризе ккола нилъеца. فقد قامت الحجة عليه ولم يبق له عذر ولله الحجة البالغة. Гьанже гъов чиясда тӀад хӀужжаги чӀана, гъов капурчиясда тӀад, гъосие гӀузруги хутӀичӀо, Аллагьасеги буго рагӀа-ракьанде щвараб хӀужжа, доказательствоха. Ай, Аллагьасулго рокьилха букӀине гъоб. وليس للعبد إلا مجرد الكسب. Лагъасе гьечӀо гӀицӀго касбу гуреб жо. Касбу ккола, касбу, ай, гъос цо жо гьабиха. Мисалалъе, нилъер квералги бохтоги рухьун ругищ Аллагьас, яги кӀал бухьун бугищ? ГьечӀогури. Касбу ккола гьаб квераца, бохтуца, нусабго лагаялъ гьабулебщинаб жо, гьеб ккола касбу. Гьеб буго лагъасе кьун. وهو تعلق قدرته بالشيء المخلوق لله. Касбуялъул магӀна щиб? Гьеб ккола гьесул къудрат, ай, нилъее Аллагьас кьураб къудрат, хӀалкӀвей, хурхи, Аллагьас бижараб жоялда. Аллагьас бижулелъулха нилъеда жаниб цо пиша. Бижуларищха? Кинабниги дуниялалда бугебщинаб жо Аллагьаслъидаха бижулеб. Нилъеда жаниб бугеб, мисалалъ, хӀаракат, рагъа-ракариги, квералъул ишараги, цинги кӀалалъул багъариги, мацӀалъул багъариги, кинабго Аллагьаслъидаха бижулеб. Нилъедаса къватӀиб бачӀунеб каламги Аллагьаслъидаха бижулеб. وجعل الله هذا الكسب مناط الثواب والعقاب. Аллагьас гьалаб касбуги гьаб буго, лагъас гьабулеб жо гьечӀищха? Гъосие кири щвейги, гъосие гӀакъуба кьеялдаги хурхараблъун. Ай, лъикӀалдехун багъаризабунани лугби, кири щвелаха, квешалдехун гьабунани гӀакъубаги щвелаха. ولا يسأل عما يفعل. Аллагьасда гьикъуларо, дуца щиб гьабулеб бугеб, БетӀергьан Аллагь, абун. Аллагьас бокьараб гьабула. الملك ملكه. Мулк кинабго Аллагьасул гьечӀищха? Мулк кколаха нилъеда бихьулеб гӀалам. Нилъеда беразда бихьизе рес бугеб гӀалам ккола мулк. يتصرف فيه كيف يشاء. Аллагьасе бокьараб гьабула Аллагьас мулкалда жаниб. فإذا تحقق أن الأمور كلها بخلق الله ومشيئته وإرادته, нилъее хӀакълъидал, нилъ убедиться гьаридал, киналниги амраби Аллагьас бижиялдалъун букӀинги, Аллагьасе бокьиялдалъун рукӀинги. وأن الله تعالى كلف العبد, гьединго нилъеда, нилъ убедиться гьаридалха, нилъее якъин хӀакълъидал, Аллагьас лагъасда таклиф лъун букӀин. وجعل كسبه مناط التكليف. Гьесул касбуги гьесул таклифалда хурхинабун букӀин. فعلى العبد التوجه إلى الكسب. Гьеб мехалъ лагъасда тӀадаб буго щиб гьабизе? Касбу гьабизе. Вагъа-вакаризе, лъикӀаб гӀамал гьабизе буго тӀадаб лагъасда. كما يتوجه لكسب الأكل والشرب وبقية مصالحه. Гъов вагъа-вакарулев гӀадин, кванаялъеги, гьекъеялъеги, цогидал жиндирго маслихӀатал ругел бизнесалъеги, цогидаб даран-базаралъеги вагъа-вакарулев гӀадин, гьединго гьев вагъа-вакаризе ккелелаха Аллагьасул диналъе гӀологи. وقد أجرى الله تعالى العادة بحصول ذلك. Гьединан билълъанхъизабунха Аллагьас гӀадат нилъер гьаб дуниялалда. Ай, нилъеца гьабунани, нилъее гьабураб щвелаха. Ва гуро, Аллагьасде гьадинаб хъван букӀун бугоин абула цо алкачас. Ва Аллагьас хъван букӀун бугила жиндие гьадинаб алкачлъун вукӀине. Я гъарин, дуда бихьизищ бихьараб дуе хъван бугеб жо? БихьичӀогури. Дуда Аллагьас абун буго, ле, гьекъоге, ле, сигарет цӀаген абун гьечӀо Къуръаналда, мисалалъе, цоги-цогидал жал абун, мисалалъе, нужеего зарал гьабуге чорхое, нужеца исраф гьабуге, нужеца аскӀор ругезе зарал гьабуге, цогидабги абун бугелъулха. Вагь. Гьеб мехалъ Аллагьас амруги гьабун буго, гӀакълуги кьун буго, лъикӀаби квешаби тӀаса бищизе. Ихтиярги кьун буго гъоб тезе. Аллагьас гьукъун гьечӀелъул гъоб квешаб жо тезе чиясе. Гьеб мехалъ гъос гъодинан аби мекъи букӀинарищха? ТӀаде жоялъе Къуръанги рещтӀун буго, аварагги витӀун вуго гъоб малъизе. Мекъи буго чиясул гьединан аби. فقول السائل. Гьанже гъов гьикъулев чиясул рагӀи, жеги гъолда тӀад буго калам. دعاني وسد الباب دوني абураб. كلام باطل. Аллагьас дун ахӀизеги ахӀун, цӀакъ анила дир цебе. Гьеб калам батӀулаб калам бугила. Мекъеб калам бугила гьесуеб. فإن الله تعالى دعاه وفتح له الباب. Аллагьас ахӀизеги ахӀана гъов, гъосие нуцӀаги рагьана. وجعل له الأسباب, гъосие асбабалги кьуна, сабабалги гьаруна. ولم يمنعه من ذلك إلا رضاه بالكفر. Амма гъов гъодаса нахъ чӀвачӀо гъов жиндирго куфралда разилъиялъ гурого. وعدم توجهه لطاعة كسبه أسباب الخروج من الكفر. Гьединго гъов вуссунгутӀиялъги сабабазде гъов куфруялдаса къватӀив вахъизарулеб. فعليه أن يتوجه إلى الله بكليته, гьединлъидал гьесда тӀадаб буго жив тӀуванго Аллагьасде вуссине, ليسهل له الأسباب التي يحصل بها كسبه. Гъосие жиндалъун касбу гьабизе бигьалъулел сабабал, гъосие касбу, ليسهل له الأسباب, гъосие сабабал бигьалъизе рукӀине, кинал сабабал? Жиндалъун жиндие касбу хӀасулккулеб. لما يوصله إلى قربه. Жинцаги гъоб касбуялъ гьев щвезавизе вугев Аллагьас аскӀове. Ай, Аллагьас гӀагарлъи, Аллагьас гӀагар гьавизе вугевха гъов. Черхалдалъун гуреха, динан макъамалдалъун. لأن الأشياء كلها مستمدة من فضله سبحانه وتعالى. Щайгурелъул кинабниги жоялъ основа, начало босула Аллагьасул цӀобалдаса. Аллагьасул цӀобалдаса бачӀуна кинабниги лъикӀлъи, кинабниги жо. Гъодасан гъов питаться гьарула, Аллагьасул фазлу цӀобалдасан питаться гьабула кинабниги жо. قال الله تعالى, ТӀадегӀан Аллагьас абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء. صدق الله العظيم. Аллагьасул фазлу цӀоб бугечӀани ва гьесул рахӀмат гурхӀиги бугечӀани, нужеца цониги чи Аллагьас вацӀцӀад гьавилароан. Ай, тӀувитӀилароан абураб магӀнаха, ولكن الله يزكي من يشاء. Кинниги Аллагьас вацӀцӀад гьавула жиндие бокьарав чи. Ай, вацӀцӀадги гьавун, вацӀцӀалъарав гъов тӀувитӀиларищха битӀараб нухалде? فعليك بالالتجاء إلى الله تعالى. Дуда тӀадаб буго Аллагьасухъе кӀанцӀизе. مع التبري من حولك وقوتك. لا حول ولا قوة إلا بالله абун. Ай, дихъ щибгӀаги жо гьечӀоха, БетӀергьан Аллагь. Дида кӀоларо я лъикӀаб гьабизе дуца къуват кьечӀони, я квешаб тезе кӀолароха дуца къуват кьечӀони. Гьедин абизеги абун, Аллагьасухъе кӀанцӀизе тӀадаб бугилан нилъеда. والتمسك بحول الله وقوته. Гьединго ккун чӀезеги Аллагьасул къуваталдалъун. Ай, дуда кӀолаха, БетӀергьан Аллагь, дун квешлъиялдаса нахъ чӀвазеги, лъикӀлъи гьабизе, кумек гьабизеги. قال تعالى, ТӀадегӀан Аллагьас абулеб Къуръаналда: بسم الله الرحمن الرحيم. وإن من شيء إلا عندنا خزائنه. صدق الله العظيم. Цониги жо гьечӀо дихъ жиндир хазинаби рукӀун гурого. فالإقبال على الله بالذل والافتقار هو الأصل لكل خير. Гьединлъидал Аллагьасде нилъ руссин, нилъго нилъедаго гӀодорегӀанлъун инжиталъунги рихьун, нилъ Аллагьасде хӀажаталъунги рихьун, нилъ Аллагьасде руссин, гьеб буго кинабниги лъикӀлъиялъул аслу. ЛъугӀана Такърибул усул абул тӀехьаласан къокъ гьабун босун. فإن أردت زيادة راجعه في صفحة 54. Дуе бокьанани дагьаги цӀикӀкӀун баян лъазе, мун вуссине бегьула гьеб тӀехьалде 54-абилеб гьумералде. Танбигь. Внимание, абурухъа танбигь. اعلم أيها الأخ في حب الله تعالى أن حاصل ما ذكره المحققون من علماء أهل السنة والجماعة في رد القضاء بالدعاء أقوال. Дуда лъай, Аллагьасе гӀоло вокьулев вац. ГӀалимзабаца, мухӀакъикъунас, гӀалимзабаца рехсаращинаб жо агьлу суннат вал жамагӀаталасаха, дугӀаялдалъун къаза нахъчӀваялъул хӀакъалъулъ ругел рагӀаби ругила хадусел. Гьезасан вугила абулел гьадинан: برد القضاء والقدر مطلقا معلقا كان أو مبرما. Цо-цо гӀалимзаби ругила жуца абулел, Аллагьасул къадарги хӀукмуги гъоб чӀван къотӀараб букӀа, яги цо жоялда хурхин гьабураб букӀа, дугӀаялъ нахъ чӀвалин абурав, абулел. ويقول إن من جملة القضاء رد البلاء بالدعاء. Гьединго гъоз абулеб бугила гьадинан: Аллагьасул хӀукму-къадаралда гьоркьосан жаниса кколила дугӀаялдалъун балагь нахъ чӀвай. Гьебги хӀукму бугила Аллагьасул. أما رد البلاء المعلق رده بالدعاء فواضح غني عن البيان. Амма гьединаб гьеб балагь абунани, Аллагьас жиб хурхине гьабураб, дугӀа гьабиялдалъун гьеб баянаб бугилаха, баянаб бугила, жиндие баян гьабизе кколареб бугилаха гьеб. Ай, Аллагьас цо балагь рещтӀунаб буго, дугӀа гьабунани рещтӀилароха инги абун, хурхинги гьабун. Гьабулеб буго нилъеца дугӀа, рещтӀун гьечӀо гъоб тӀаде. ورد المبرم وقوعه بسهولة ولطف كما بينه المناوي. Амма чӀван къотӀараб балагь бугонани, Аллагьас тӀаде рещтӀине хъвараб, гъобилаха чияс дугӀа гьабунани, цо букӀунари, цо кутакада нилъее бигьалъулеб хӀалалъ гурого рещтӀунарила тӀаде. Нилъее рекӀее цӀакъго захӀмалъулареб хӀалалъ гурого рещтӀунарила. Гьале بسهولة ولطف, цо гурхӀалидалъун букӀунари, цо гӀиси-микъина жо ккун. Мисалалъе, цо гьадинаб мисал бачӀана дида ракӀалдеха. Мисалалъе буго, Аллагьас авария ккезе хъван машинаялъеха. Гьанже нилъеца дугӀа гьабулеб буго, яги лъицагӀаги дугӀа гьабулеб буго нилъееха, Аллагьас цӀунеги балагьалсайин абунха. Гьанже цо гьитӀинаб царапинаги ккун хутӀула машина. Яги цо гьитӀинаб бакӀалдаса цо жанибе чункъизеги чункъун хутӀула буго. Мисалалъе, гьеле гьединаб жо бичӀчӀулеб буго дидаго гьавласан. Нилъеца абуларищха, гъодинаб цо гьитӀинаб жо ккараб, кӀудиялдаса бичӀчӀараб батагин абун. КӀудияб балагьалдаса бичӀчӀараб батагин абун. Гьединаб жо кколеб буго. ومنهم من يقول إن فائدة الدعاء في القضاء المبرم حصول الثواب. Гьанже бавай цоги бугеб, гьаниб кутакалда гьабги битӀараб жо кколеб буха. Гъоб дугӀа гьабиялъул пайда гьадинги-гьадинги гъоб гӀадада хутӀуларелъул. Гъоб тӀаде рещтӀунеб бугеб балагь Аллагьас чӀван къотӀараб тӀаде рещтӀананиги, нилъее щиб хутӀараб? ДугӀа гьабиялъул кири. ДугӀа гьабиялъул кири хутӀичӀха нилъее. Гьанже, لأن الدعاء من العبادة. Щайгурелъул дугӀа ккола гӀибадат. وأيضا أنه يبدل الله تعالى الداعي بدل ما دعا به بما لم يقدر له بما هو مثل ذلك أو أفضل منه. Цинги Аллагьас гъосие гъоб къадар гьабун хъван букӀараб жо, Аллагьас гъосие хисизабулила гьеб дугӀаялдалъун, жиндирго сахаватлъиялдаги, жиндирго тӀадегӀанлъиялдаги рекъараб жоялдалъун. Гъоб дугӀа гьабунани. Яги гъоб дугӀаялдалъун Аллагьас гъоб тӀаде балагь рещтӀананигиха, гъоб дугӀа гьабиялъ гъосул мунагьал чурулила. Гъосул хатӀалъаби чурулила. أو يكف عنه السوء, яги гьесдаса квешлъи нахъ чӀвалила Аллагьас. كما ورد الحديث بذلك, гьелдалъун гьединан хӀадис бачӀун бугеб гӀадин, гьеб магӀнаялда хӀадис бугеб гӀадинха. فبهذا أجاب الشيخ ابن حجر في الفتاوى الحديثية. Гьале гьаб нилъеца гьабсагӀат рехсараб жаваб кьун буго Ибн ХӀажарица Аль-Фатава аль-ХӀадисия абулеб жидер тӀехьалда. ЦӀакъго халат гьабизеги бегьуларо гьаб дарс, чӀамучӀлъизабизе бегьуларо. Гьаб бакӀалда тезе буго жакъа. Аллагьас нилъ цӀунаги кинабго балагьаздасанги. ЗахӀматаб калам буго гьабсагӀат, гьаниб цоцазда бигьалъизе батила хадубккун, иншаллагь. Нилъеца гьабсагӀат дугӀаги гьабун тела гьаб бакӀалда, иншаллагь. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم يا رب، يا رب، يا رب، يا رب، بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم احفظنا من البلاء يا رب العالمين. اللهم احفظنا واحفظ جميع المسلمين من البلايا والآفات يا رب العالمين. اللهم احفظنا من البلاء والآفات يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. الحمد لله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.